Sakantiko rimchaksomo, gitalgipa video na·simang nienga Sangma TV-ko mo. Indimina da·alde chinga game-ko kal·gen ne. Indimina chinga pawasa chinga game-ko kal·gen. Indimina sawa sawa ama, aroba sawa sawa bang·bate man·a chinga game-rangko kal·gen. Indimina na·simang mai dakgipa game ine na·simang chanchinaba dongamo. Indimina na·simang thumbnail-o niken aroba thumbnail-o nisoe na·simang ma·sina gita man·engaha. Indimina na·simangna anga video-rangkode anga name dakede anga talatna gitade anga nangjawaha. Indimina na·simang thumbnail-o nike na·simang ma·siengaha. Indimina na·simang chingni video-ko namnikgenchim ong·ode na·simang like ka·e, subscribe ka·e, aroba share ka·e na·simang donangpachina anga mol·molatna gita kusi ong·beamo. Indimina na·simang da·o chinga je game-ko chinga kal·gen, na·simang niangbo, hai video-ko joljol niangna. Indikimina ripengrang, ia chinga tangkana kal·gen mo. Indimina da·alde chinga sakgni ia pawasa chinga sakgni angni bi·saming chinga game-rangko kal·gen. Bilongen biaba angni bi·saba game-nade interest ong·amo. Indimina biaba game-na bilongen interest ong·gipa ong·a. Indimina bia bata man·a, aroba anga bata man·amo. Indimina chinga ia tangkako chinga an·tangtangni man·akosa chinga ra·gen ne. Indimina anga biko ra·piljawaha. Binan anga gimikko on·aigen. Indimina na·simangba haida ra·pilnaba donga ine na·simang chanchinaba dongamo. Anga ra·piljawa. Bini man·gipakode biasa ra·gen. Angni man·gipakode angasa ra·gen mo. Indimina iano bata donga, chinga gimikko kal·gen ne. Hai niangbo mo, ia gimikko chinga kal·gen. Hai niangbo. Ya, saru, ga·sugipa de. Ya, changma man·jok de. Aro. Ya, saru, ano, kabate. Ya, saru, ano de. Ya, saru, ade. Ya, saru, ade. Ya, saru, ade. Ya, saru. Ya, saru. Ya, saru. Ya, saru. Ya, saru. Ya, saru. Saro. Ia·sa. Asolde. Ja. Ia saro. Ia·sa. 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 Changsanba. Ia saro. Ia·sa. Ia saro. Ia·sa. Ia saro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayo. Ripengrang, chinga sakgni game-ko kal·ahamo. Nimina sawa sawa bata nimina chinga game-rangko kal·aha. Nimina na·simang namnikgenchimode, na·simang like ka·na, subscribe ka·na, aroba comment ka·na, share ka·na gualnabe. Na·simang gitalgipa ong·genchimode, na·simang angni channel-ko tap antap na·simang dakchakataibo. Aro na·simang dakchakna sikgenchim ong·ode, na·simang angni channel-ona re·baemina, na·simang angni video-rangko niemina, na·simang ma·sina gita aroba uina gita man·genmo. Indimina da·alni video-de iasan ong·aijokne. Nisoenggipa sakantiko mitela.